Nok, ano, alam mali amin araw ang tole. Ya mali. Lamon alam amin araw ang tole. Pengen nyaluk mobil nak nangok na. Oh, kenalan ningin. Oh, kita arane tole. Ano arane apa? Tali niya mga. Ayo. Me, kung pangalan naman doon ako, hindi kanalan ng nanang tole. Nok arane apa? Ang kuli anak-anak ay prive. Nanangnya ngomongnya ayak kemarang. Rapi ni nanangnya, wewe. Ang kuli dua anak. Udah kecurut. Orang ita mi ah. Dadi senenge mo. Orang ita ah. Priwe sing ngomongnya. Lalo oh. Senoke ku sapa ora gelem ta priwe? Maya. Oh, mimi bak dua maknuk ayak Aduh, konon. Nang. Masih mending kawin kuntilanak bae, Nang. Nih, mau ngaku nila anak mau nak diremet ini. Ya daripada karo bocah kuwi ngomongnya suaranya kayak aduh. Daripada ku suaranya bocah kayak kayak kewangu. Aduh. Iya, kau nak bawa dua anak. Wis engko tak lamarakan kuntilanak bae, Nang ya. Nih, yang nila anak mau. Ngomong. Dari sini Nang apa? Balik. Balik ya, ayo balik mah. Bukan masalah itu. Uang panjeran sini. Kembalikan. Kembalikan 10 juta. Kondisi sabar. Nah, Bisa aja jaluk maning. ya masalah anak-anaknya sampean itu ngomongnya kayak kemarang, kayak kewangun. Yo kun anak reang. Kita kan ngomong. Nah, Uang panjeran tidak mungkin dikembalikan. oh begitu. Ya iya, ini udah hak kami. Oh, jadi nggak bisa kembali. Enggak bisa. Nggak bisa kembali. Nggak bisa kembali. Ya iya, berkaya anak kecamplang bah. Ngomong aku. Tadi beli gelam. Ya sini balik nak, wis. Balik bae. Me. Lumayan 10 juta. Hanya balik Apa siapa? Hanya balik lah ya. Tidak nak amin lah makin. Jare ora gelem. Ora abang ngenap mak mane leknya anak emak ayu. Iya, Alhamdulillah. Iya. Masalah ngomong aja dipercolakan. Oh. Sing penting mana-manane beres. Ayo, ning penting mana bolongan na mes. Ayo. Ya, tolek. Toleknya gelem. Mak, mak bolongan uping Toleknya gelem. Jangan gelem lah, makin lah. Makin lami lah. Bagai tenang Iya. ya wis bagian di situ. Tak ada undangan na nembar ame. Wis sebar kabeh. Iya, nakang puro dati. Purwadadi. Nakang aling dati. Oh iya. Nakang ni aum. Aduh kaum. Iya, Ya aum. wis. Awak nak ni maning ah. Los, Iya. takoni penglamaran jaluk kayak apa Mas Ya. kawine. Ya, nok lamot at awin, jalukane apa-apa nyerok ngomong anu ang tole. Ngomong nak, ngomong. Ngomong. Hari sampean udah rapi belis. Pada dua. Mit ora sabar mangan anu tole. Apa jenang? Nyana kita yun lamot at awinan pengen apa? Pengen ungkring mi. Pengen ungkring. Ora sabar. Iya udah sabar. Tolek. Mak. Astagfirullah. Pikirannya kok ngeres bae. Ini anak sampean yung ngomong naluk ko. Angel ada pengalaman mah. Bakal mangkonon jaluk mengkenku. Ya. Kun artinya senok nilam jaluk ali-ali atau jaluk cincin. Oh. Bukat kita mat naluk ipongan. Ipongan. Jepongan bae. Naluk cincin. Cincin. Oh. Naluk kanggo ning akat ning ay Oh, unto ning me. akad ning kay. Naluk cincin mo. Ya. Ya me mengin lah. Takoni Oh. maning nang wong subuh. Se jene cincin apa maning nok ay pengen ne. Mau. Me Apa maning nang? Gede beli. pangan man unan naluk ing men. Barang anu nek nanangnya ilik. Ini Iya.
Semelinyo. Tolek, cilik-cilik. Ngo anak namen mak nyorok. Gableke nanange semelinjo. Iya, nyemelinyo nek anang mah. Pengen gede beli. Pengen gede ya. Marak bening tukang tambal ban. Kon biak akan nyeme. Njaluk ban bekas. Ban bekas Diglubedaken. lupet. Kon nek gede. Iya. Ya kon bang gandul nih. Tolek. Nih me. Senok nilang maksudnya mengkenenku. Ya. Iku njaluk gelang. Oh, jaluk ulang sampe nek kon. Raja Watir masalah gelang. Oh, kun maning gelang. Oh, tak akan pengen tangkit tak akan. Iya, Ayo. tangsit banyak pura. Ayo murah ya Pak, banyak. Jaluk gelang. Oh, Sing jaluk terakhir. gelang. Takon. Yang terakhir pengen apa? Yuk. Masalah Bala. ya jalan pengantin. Be, pengantin waktu ini pengen yang iya. Iya. Nanti anu ya, wis orang sabar umi. Oh, wis ora Iya. sabar yang. Anu nya makawin ono nya. Iya. Anu kone pengen yang iya ono. Iya. Orang sabar ya mi ya. Ora jorok tak. Iya. Bu. Bu. Anak sampean mah nyorok bae. Apa manis sih? Nyorok anak sampean mah. Jorok-jorok. Dorong acan wis pengen dijengking. Sirep paling penjengking mah. Nyong ikunya anak sampean. Maksudnya mengenen. Nih me. Senok nila meraga kenane mangkonon bareng jengking. Iya. Bahwa senok nila jaluk mas kawin seperangkat alat sholat. Oh. Maksudnya mangkonon. Ngok nyolate ning masjid. Madul hasana. Iya. Iya. Oh, ngonya kawinane ning masjid ora apa ya. Masalah kawin marep ning masjid. Iya. Harapan ning kandang bebek gak kena. Oh, mau kan jaluk seperangkat alat pancing ya, Mi. Alat sholat. Alat sholat. Alat sholat. Priden, sanggup beli? Anggup. Sanggup. Kecil pokoknya mah. Yang penting mah ibu ada Mi. Oke. Iya. Nah, sekian senang artinya kan wis bener-bener setuju ya. Ya. Anaknya kulane wis bener-bener seneng kini. Ngomong-ngomong sampean aran siapa? Ayo sing mau kan ya? Iya. Ya ampun sampai kelalen. Iya. Kita ki arane Blangkon. Blangkon. Oh, Blangkon. Sampai Dasi ya? Desi. Oh ya Desi. Ngomong-ngomong sampean ku, dewe kan bae. Dewe kan. Lamun Bapak Yahya makan anak Ibu Eneng. Apa nih? Karo Ibu Uneng. Lamun Bapak Yahya. Oh Bapak Yahya mah ya? Iya. Oh, sampean mah dewe kan bae. Iya langka. Mati maning rabine. MCK. Apa? Mati katelak kiong. Ya wis bakane kayak konon mah. Apa sih? Kawinan bae maning sih. Ah! Kaget. Karo sampean. Sekalian be ya? Bisa. Wis. Film. Ya wis lah. So, Insyaallah. sabar. Dadikin mamang kenen. Iya pribien. Kang Blangkon. Sahubungan jagate wis bengi kesenian akan arep dimulai. Pengantinnya udah dijajar pasang ning kono. Pasang, iya. Sebab bagian pribadi tamu undangan saking kanak-kanak iki ana sing Jakarta, ana sing Bener. Cikarang, Bener. ana sing Kota Subang. Hadir kabeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wis pada kumpul kabeh. Iya. Sekian kesenian sintrene Sintren. kon dimulai. Ya, mangga, Sebab mangga. jagate wis bengi. Ah. Pajengane wis pada pengen nyakseni. Mi. Nah. Nyane miming unang ngapin tenan. Iya nanggap sintren. Unyo nak tenan. Jangkok yang ki arepan dimulai kini. Oh, Iya, enggak dimulai. Ayo, Ya nah, we ya. Nitip sampean ki. menang sampean ini kene. Ya kita mancing ah. Oh ya wis los. Ya wis los. Ya wis ya permisi ya. Hah, Kan mangga. ngopi disit. Kok dadikin ki seni sintren arepan dimulai kini Iya. nang. Senange mono dodok yang geser mono. Menek. Kusi pengen Oh, Ming, ngiriman na ya ari wong arep ning pelaminan mah. Iya. No kayak iring-iringan mah ya beli. Ayo para dayang-dayang sintrene pada dimulai. Karena bagian priwien bae jagat wis bengi. Oh, jagat bengi. Asik. Oh, di tenan alam dia. Waya bengi
wae kula rewel. Waduh, kau si cantik-cantik pisan. Gelis-gelisnya. Mana ini pawangnya? Woi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah kula duwe tugas sing sampean. Iya. Artine kanggo pernikahannya anak sampean. Kru dua putri wis siap ngibur keluargane sampean. Keluarga kulanya. Ya wis, lamun ya mengkonon. Ayo. Buru-buru dimulai. Oh konon wong kene wis ora sabar. Kene wis ora sabar. Pengantene wis ajab kabul wis. Iya kah pengantene wis ijab kabul. Waduh, Ya. pengantene kok si ganteng. Ganteng. Sing lanang ganteng, sing wadon ayu. Ya aduh. Iya. Ten. Mung be mengkene Priben. Pak Bapak Kiai ya. Ya, biasa bae meluk ajak kiai-kiai Kiai biasa bae. Biasa bae. Ari mandeng artine kudleng mantu kula ya. Kayak bidadari turun sing kayangan. Kula gak wis ngrasakaken bahkan deleng sing wadon. Iya. 7 tahun gak beli Beli melek-melek. melek-melek ya. Sejen bakal wis deleng anake sampean. Selirikan gak wis sebel. Artinya sing wadon kayak bidadari turun sing kayangan. Sing wadon lamun ibarat buah-buahan. Buah apa sih? Sing wadon ibarat apel sing Australia. Oh, sing manis ya. Manisnya luar biasa. Sing lanang Pada buah-buahan pada. buah-buahan. Pada. Apa, buah apapun. Lamun sing wadon kayak apel sing Australia. Sing lanang kayak buah bernuk bosok. Ngece bae sampean. Bakas sing wadon ibarat pisang. Heeh. Dari bahasa kenene mah cau. Cau. Pisang raja. Pisang Manisnya luar biasa. Wis gede, rupanya kuning, dipangane manis. Wangi. Sing lanang Pada gedang. pisang cau pada Cau sarua. cau naon. Cau batu sing wis pada uler lulu. Jadi secara tidak langsung sampean ki ngece ya ning anak kula ki. Hari ngece Sing wadon kaya bidadari turun sing kayangan, sing lanang kaya arwah gentayangan konon. Ya wis makanan beda sih. Artinya kula layah-layah teka sing desa kacep tekan ning umahe sampean. Di sing kota Dermayu ya. Kula arepan ngibur wong kene melalui kru Sintren Glamor Dua Putri. Iya, memang sing arane sintren kan mengkenen jare ora padu bocah bae. Memang syarat sing paling utama biasanya bakal dua putri mentas. Bakal dua putri dipanggil ngibur warga masyarakat endi bae. Artinya ning acara sintrenane diiringi atau dipai atraksi. Dilengkapi ya. Atraksi-atraksi Biasanya ana mung ditusuk ditusuk budune. lehernya Bu, sampai Awaknya tembus. diketok dari loroan. Dipotong jadi 2 bagian biasane. Terus dibanda dianjingaken ning jero lemah. Nek. Menganten pengen ngiyingnya. Aku mau duwil kita. Pengen panganten wadone pengen Ngiying. wis mangana bokot kebledeng ning kene. Ya tandingin. Iya. Termana Kang Yunus kalau kan atur kok neko. Penganten pengen ngiying. Mas mananok. Bisa ada dewekan bae. Lek. Dewekan bae weruh. Aja di engko masih akeh wong ah. Kone Bongat nyibit marak Loli. Loli kemali. Rungsah. Sabar. Ya ora, bongat kita mat duwil ko jaluk nukuk mat no tap mau na ya. Barengan nu Marami. dari bahasa isyarat cewek mah calon suami yang ngerti ya. Iya. Bakal pokoknya gue pengen apa sih? Ngiying. anu Pak Haji, anu No. kuan Bapak Pawang. Iya. Memang sing arane sintren kan beli padu wong bae. Bener. Kudu lamun bocah wadon sing masih gadis Sing atau masih sing masih perawan. Supaya Supaya- artinya mengko dirasupi ning bidadari Kang Ayu. Bok menawa artinya kene keluarga besar, artinya keluargane Bapak Yahya atau keluarga besane Bapak Yahya, barangkali anak sing masih gadis. Maksudnya kula mah mengkonon. Lah itu kaget sampean. Maksudnya kita mah luru bocah wadon sing Sing masih masih perawan. gadis. Oh, mangga ayo siapa ajungkan nanti masuk YouTube. Tole mene. Tole
tak tugasaken ning kula. Luru bocah wadon sing masih gadis. Wong pramatan. Wong prapatan. Wong blok Lamun wis prapat. nemu Ya. gawan meneh. Oh, nyanate gadis. Sing gadis kok dari sintren Sing kono masih marawan. sing masih Ya, perawan. sing masih perawan. Kecil. Los mana Kita tole makalurut yung perawan mak kita maam. pahame Ya. ning bapapan ku. Ning biasanya nonton ning patang-patang. Los mana senang emu. Ah, jebokat artine wis aja wong sejen jebokat artine nok intan duwe adik sing masih gadis. Iya, penganten Ora intan ku apa-apa. ya. Penganten. Ya may kono nunik enak ning. Los sampai ni mudun. Oh, Oleh ni mudun los. Bakalurut perawan mak kita makatil. Kabisana perawane langsung digeret digawa meneh tole ya. Ya. Mas, hati-hati. Permisi dingin ning wong kene. Permisi Bu, tole arepan luru dalang sintren. Nulurung ana nung. Digawa meneh tole digawa meneh. Nek andaran harap ni gawa. Kita maakal bakalurut perawan mak biasanya nonton ning patang-patang. Gawa meneh tole. Pula. Oh, budak ni kampek. Oh. Di kampek arang hinom. Terus Apa jingan? Luru perawan makacil. luru si masih gadis tole. Kotingin. Langsung dipaksa digawa meneh. Punten tole. ya, Bu. Menu liwat, Bu. Gawa meneh, gawa meneh. Dibawa ka dia, Ayo, bawa ka Nok. dia. Gawa meneh, gawa Ayo, meneh. Nok. Ayo, Nok. Ayo, Nok. Ayo, Nok. Ay. Sing perawan tole. Oh, wong kita mak perawan nontonan ning pantang-pantang ko. Ini gelap-gelap Iya. Eh. Paingan gak di mek ulit yen. Kulitnya priwe. Ayit. Lurus aja nih tole. Sing bener-bener masih gadis. Punten. Ya. Sing masih gadis tole. Duduk perawan. Katingin dia. Luru. Permisi. Aja padu cekel-cekel bae kantem ning laki nih sih dah. Duduk ngat anu. Berarti duduk. Mangetan iku. Berarti duduk perawan kuno. Duduk ya. Apa neng? Gawe meneh. Neng. Nak di internet nak di duit. Mak nak kelam nak di internet ko. Lah. Anak beli mo, perawan mo. Langsung digeret bae tole bakanu mah. Langsung digeret bae bakal wis Itu kedalam dari perawan. wong perawatannya tidak ada. Tidak ada gadis. Iya, tidak ada Oh, gadis. mustahil. Semuanya rangda semua. Oh, tidak bisa, mustahil. Itu mah cuma sekedar alasan saja. Alasan tole. Maaf. Kok kamu tahuan? Maaf ya. Langsung gawa meneh tole. Maaf Bu, maaf. Aduh. Tole. Yan. Wis masa campleng ngasih nama wis meneh. Orang nemu. Orang Masih nemu. nemu. Aduh. Ana nini di meke enok. Nini diundangnya enok. Yang Kan yung nonton yung patang-patang kung at panawan. keciri bakal nini mah. Primat ni. Di meke ayit kan. Iya. Ayit ku duduk ayit cilik. Ayit cote ayit pewot kan. Kampleng ini laki ini sih puas. Wis bocah kene bae wis kru dua putri bae. Ya, bakal yung perawan kong prime ko, nyanteknya ko. Kita gabung lanang beli ngerti. Takonnya nih wong wadon lo senang sing takon. Mimik yung bakam mah. Takon, Nemu Los. durung sing perawane. Iya. Ah, nemu beli. Oli durung Orang ya. nemu, yung Orang ada. nemu. Pada melambay ang tangan abe. Jadi bakal singarane bocah wadon ku akeh perbedaane Oh. antara perawan karo rangda. Beda yung lebat niya mi. Dari cara melakuwe Melaku. jelas beda. Beda. Rang na karok perawan beda. Iya. Melakuwe. Melakuwe. Oh. Nguyuwe beda. Apa nek? Perawan karo rang na nguyuwe beda. Ada santer-santer. Ibu jangan mimik. Apa nek sing beda? Nguyuwe beda. Nguyu weh. Nguyuwe. Pipis ya beda pipis. Nguyu beda. Iya. Lamun perawan melaku prime mi. Cara melakune. Iya. Perawan laku priben. Sing perawan. Iya. Ya Bu, begini ya Bu Radaki incep begini ya Bu tuh. Tuh. Oh iya. Ngimput. Ini ciri-ciri orang masih gadis tuh. Iya. Oh iya bener. Bener Bu, gadis masih utuh.
seperti itu. Baka enggak dibanginyong dengan. Lain Iya. kayak orang Rangda, Rangda. Priwe Kalau Rangda mlaku. beda lagi ya Bu ya. Beda. Tuh. Rangda gimana? Nih cara melakunya begini nih. Kalau Priwe. Rangda. Waduh, medok-dok. Itu cara ciri-ciri orang Rangda. Awitan. Mboknya kita kayak entongnya. Sejene mlaku apa maning mau ka? Nguyu. Takoni nguyu priwe. Nguyu priwe mi banget perawan. Baka perawan mah malu-malu kucing. Oh, non. Era. Isinan. Iya. Perawan. Perawan mah. Tok priwe nguyu nya. Baka perawan mah jadi Lingo. bisi aya orang. Iya. Lurus sing sepi ya Dulu sing sepi. Tuh, cara melakukannya begini. Perawan. Sepi. Arep nguyu kok perawan. Tuh, begini tuh caranya. Tuh, lelaunan. Launa. Nah, Aya suarana. Ayah. Kumaha suarana? Oh, gitu. Ya, ngerasa. Tangi Ayah imbuan. imbuan naon? Peling nam. Ya. Kumaha? Oh. Aya embokan. Hoyong nyaho Rangda pipis. Waduh, benar. Sak kumaha? Ya berangda mah kajenteng di depan banyak orang, banyak jelma ke. Wah! Aya suaraan. Nyetap. Suara dan rektek sedikit. Oh, suarana kumaha? Aya suarana. Langsung beaknya. aya embohan teu. Aya sarua. Kumaha emboh? Berarti air Rangga mah sakali beak no. Bener, Bu. Rangda ringuyu mengkonon bener. Enggak ya, Bu? Kita pun kita. Aduh. Luru Bu Ayo sama. dipilih cara melakukannya dulu. Oh, mlaku. Sing Eh, duduk nyeblak kene. kana, nyeblak ulon. Mlaku. Awas titing. Rangda tep rawan dari sampean. Ikut lengan mlakune mengkonon. Ya. Rangda yo mah. Dudu Rangga maning mau dobol. Mat Kayak entok bae dobol. Banyak emak Nomor yo. loro ki, bucan tiki. Bocah cayut. nyayut. Kin bucan tikian kin. Weh. Untileknya. Oh ya. Bucan sajut ku mlakune mengkonon. Oh. Wah, priwe cari sampean Rangda tep rawan kulo. Rangda maning. Pak. Nun. Masa wong mlaku kayak kedok menyon. Ya lang dak. Kin bucan tikian dawuh ki. Yen. Iya. In mak gendakane anu kok nyanyi kondang. Masih duwe bapak masih. Mati. Mlaku kon mlaku. Wah. Rangda tep rawan jare sampean. Rangda. Kin. Kin bucan dikit ki. Kita Kok dingin, durung kon mlaku durung apa. iya. Mendang wae. In mau ora duwe wong tua. Bapakne mati ta? Bapakne mati ini. Ki sing bapakne mati sambar gledek. Iya, Amin ya rabbal alamin. Bocah tak tambah karo. Bang. Nok maju mlaku pengen buru kayak apa mlaku. Maju mlaku. Mlaku aja del ngelari yang Iya. Nah, ini bicara. Ki bocah cilik ki. Ki bisa cilek ya. Banyak cilek, Nok ya. mlaku pengen Ya. buru. Mendang maning perang tetap rawan. Ya, temen gak lah kasih bakar. Iya manggus ecel. Ecel. Ecel kayak rantai sepeda Pak Ecel. Akhir. Urang gantar. Urang gantar. Oh. Wah, gantar maning. Eta mah nemen atuh. Gantar maning berak CI. Sering dikanggo ning Bapak Odir Bu. Iya. Oh. Kin, bisa dikin. Anaknya bos Alpa. Kin ki. Iya. Cari bapaknya mati maning. Beli. Masih urip. Dorong daun gejala. Nak maju. Alpa salah kaprah bangun nih. Bangun maning desa setiap desa. Alpa ko. Bisa Barang pun bangunan ning endi? kubur-kuburan. Nok maju. Bain burung lakune. Priwe, menurut sampean priwe? Ya asli. Asli. Masih gadis ditakoni. Tolek jare sing pada bae wadone, Iya. mau sing mlaku terakhir ka asli masih Asli perawan. gadis. Takoni ning tole. Bener ta? Menet yuk.
Kok tak galak temen. Ada tak perawan mak galak. Kok di mak naplak mai. Oh, nak bener Pak Ji Perawan. Kemenanya. Di aya ning ape-ape kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Di. Bo nyak inget nyak uyon gini. Nyak uyon nak bener beli Pak Ji Perawan. Masih. Boleh dicoba. Kaya barang apa boleh dicoba. Maksudnya malamun masih perawan kok udah disintren Oh, biar iya. apa dicoba. Ya mak. Hari masalah coba mencoba mah beli kudu sirah dingin. Sama. Reang gak nyerodok sirah. Cokku senok gelem dari sintren gelem. Ku gelem je takon nih. Ya. Nok ane intren. Jaluk ane ama-ama nok. Ngomong. Wah, lo saya. Iya. Apa-apa. Jaluk sajen-sajen sing komplit. Oh anak, tenang Selengkap. aja dari bapaknya ya. Nah. Oh, sing awit awan kau ya makan Ya. nyanyin mana melolo. Jaluk di Solawati. Wah, jaluk di Serawati. Serawati Raini ra kok kon rigel ku. Ai yang jaluk Ora mati-mati sih ra karo sukendak ku. Oh, aja di pandak anak arwong peot ye. Oh, ani apa oh. Di Selawati, dudu di Selawati. Oh, selamat gua Pak mau Tambangan, aduh. Nur nyamber bae. Wah, ngerti bagian Ngerti ya? makanan Bagian kepaham. peot enggak ya? Bagian peot kepaham bakal Ngerti. artinya apa aja solawat. Selawat. Kue dalam arti tambangan sodako. Sodako. Jaluk tak sanggup. Ya jaluk sanggup Jaluk aku sanggup bekal, bekal, bekal. mengakhirat. Iya. Oh, sing nomor 3 jaluk apa no? Jaluk disempurna kena. Wah, Jaluk apa je mang? Tolek. Jaluk apa je? Bapak Yahya. Anu calon hintrenet jaluk rokok sampurna. Oh, jaluk rong bungkus. Enggak, you know. Oh, jaluk bening Bapak Yahya. Apunten Bapak Yahya aja dianggap guyon. Heeh. Oh. Kian guyon gini ngomong masalah rokokku. Iya. Tapi tuh lu ngajak dianggap guyon rong bungkus pa dienteni ning dhuwur. Sampurna pakai. Sampurna rong bungkus Bapak Ya. Yahya. Oh. Ya Wis pun bae jalukan Iya, sampurna tanu. Sempurna. Duduk. Jaluk disempurnakaken nanaga. Maune diilangaken kesadarannya. Heeh. Terusnya jaluk diuripaken maning, jaluk sadar kayak mau. Oh, ari intre mah jaluk disempurnakaken, ari kita mah jaluk udut sampurna noro. Ngok kita mah. Heureuy, Pak Yahya heureuy. Karo anggo tukang kue, tukang letting. Guyon, Pak Yahya guyon. Tapi tulung aja dianggap guyon. Serius bangen. Bagen Rong bungkus ditomponi makanya. Bapak Yahya dilawan. Ayo. Oh. Ayo Mang Tole bari ngenteni sempurna rong bungkus. Ya, Acara sintirenan dimulai. ayo.